Makosana, palitu nkhani yosangalatsa ku mtundu wa Malawi, nkhani yonena kuti ku dziko la Malawi kuyamba mu chaka cha 2026, ndekuti nkhani zija zimene boma limadandaula kunazo kuti ku Malawi fetereza ndekutino akusowa chifukwa cha forex, boma lakanika kuti likagule fertilizer chifukwa cha forex, ma transportation, chani zija, amabwerano a Fertilizer Association of Malawi kumalengeza zonena kuti chifukwa cha mavuto a forex ndekuti dziko la Malawi lakanika kuti no likwanise kukhala ndi mulingo woliyenera kuti fetereza akwanire misika ya dziko la Malawi chifukwa cha forex. Zimenezo zatha. Enatu nkumazati, tafotokozani muti kodi zikukhala bwanji? Kodi chikuchitika ndi chani? Muti za fetereza zatani kodi? Ayitu, nkhani yabwinoyi ndikukhuza ndi kampani imene ikupangidwa kudowa, akuyimangatu imeneyo kudowa. Kampani imeneyo aino ake ndi kuti ndi a Napoleon Zombe. Ambiri tikhupe kuti dzina limene silachilendo, ndi aino akenso aja akali pano hotelo, anamanganso hotelo nake yabwino kwambiri kudowa uku, kumene anazakumbanso ngati mwanyanjanyanja choncho. Amachita ndithu investment yochuluka ku dziko la Malawi. Titha kunena kuti ali ndi ma investments ambiri ku Malawi. Mwachidule titha kunena kuti ndi munthu mmodzi mwa anthu amene ali patriotic chifukwa cha ma investments amene ali nawo ku Malawi. Okay, nkhani ndionera kuti amenewa a Napoleon Zombe amafotokozera mtundu wa Malawi kunena zonena kuti anayamba pakanthawi kumanga factory ya fertilizer woti azipanga manufacture fertilizer ku Malawi kunoko, ndipo akuyembekezeka zonena kuti project yomanga factory imeneyi ndekuti amaliza mu January chaka cha 2026. Sikalekale, tangosala ndi masabata, akasabata chabe kuti tifikeno 2026. Ndi akunena zoti mu chaka cha 2026 January, kandi kuti ndi kumapeto kandi mid, ndekuti akhala zonoti kampani imeneyo apanga finalize kupanga install kapena kuti kuyika zipangizo ka machinery ndi china chilichonse chimene chimafunikira popanga install production machine kapena kuti production system yokhuza ndi kupanga fertilizer. Kenakono ayambano kupanga fertilizer yo. Ndi akunena zonena kuti akuyembekezeka zonena kuti kampani imene akayitsegulira, ndekuti azipanga fertilizer okwana 40 metric tons pa ola ina iliyonse, 1 hour ina iliyonse, ndekuti azipanga 40 metric tons of fertilizer, zimene zikuthandiza zonena kuti pa 1 hour ina iliyonse azipanga matumba a fertilizer okwana 800 ama 50 kilograms. Ndeno potengera ndi kuwerengera kwawo, akunena zonena kuti kwa masiku okwana 150 azikhala zoti akwanisa kupanga manufacture fertilizer amene amafunikira dziko la Malawi kwa chaka chonse. Paja potengera ndi mulingo umene umafunikira ku Malawi kuti no fertilizer akwanire pena paliponse, ndekuti no kalekalero ankanena kuti 400,000 metric tons. Nde panopa chifukwa chakusintha kwina ndi kwina, ndekuti no mulingo umenewu unachifika pa 475,000 metric tons pa chaka. Pamenepo ndekuti no ulimi umene wafunikira chaka chonse kuti ziyende bwinobwino, ma metric tons ake ndi amenewawo. Zimenezitu ndi zimene zimafunikira ku dziko. Pamenepa ndekuti no palibe zonena kuti ayi, boma likusakasaka forex kuti akagule fertilizer ku maiko akunja, pafunika transport ndi zina zotero. Ayi ndithu, fertilizer akupangidwa locally. Ngati no kuzikhala mwina forex kuti kufunikira, ndekuti no azikhala ma private sector ngati mmene alili amene wakunena zoti afuna mwina akapeze ma raw materials enake kwina kwake, komano zikhala zonoti zachepesa ma cost ambiri amene dziko la Malawi limalipira popeza katundu ameneyi, fertilizer ameneyi, ku maiko akunja. Well done, bwana Napoleon Zombe. Zimenezi ndi zimene zimafunikira. Apa patitha kusimikiza kunena kuti mavuto ndekuti anjala achepanso ku dziko la Malawi, chifukwanso njala ina imabwera chifukwa chonena kuti anthu samakhala ndi fertilizer wokwanira kuti athire m'minda. Apapa always kutakhala zonena kuti mvula sinagwe bwino, komano anthu ena they can push ndikulima winter cropping provided fertilizer alipo, chifukwa zimene zipangisa zoti fertilizer mtengo wake ndekuti utsikenso, anthu ambiri azikwanisa kumufikira fertilizer ameneyi. Kuphatikiza pamenepo, ndekuti dziko la Malawi litha kumapezanso forex, chifukwa Chifukwa chonena kuti potenga ndi mmene akunenera ma calculations yawo, kunena zona kuti in 150 days azikhala zona kuti apanga manufacture fertilizer okwanira dziko lonse la Malawi. Ndekuti zikuthandiza kuti masiku ena okwana 115 kapena 116 apachaka, paja pachaka timakhala ndi 365 to 366 days, leap year ndimene paja imazakhala ndi 366 days, nde masiku amenewo kuti akhale zonoti pali continuous production, fertilizer wa masiku amenewo a 115 or 116 days wo atha kupeza zoti akutulutsa kumaiko akunja kumakagulisa kumeneko. In so doing, forex ndekuti yamba kubwera ku dziko la Malawi, zimeneto zichepese pressure ku dziko la Malawi. Imeneyi ndi real patriotic. Zinthu ngati zimenezitu zimakhala zosowa ku Malawi. Mukumbukira mbuyo mokuti pamene dziko la Malawi linali pa ubale ndi dziko la Taiwan, kunayambikatu kumangidwa factory ya fertilizer ku Kanengo kumeneko mboma la Lilongwe. Komano patapeza zoti ubale unafoira ndi dziko limene la Taiwan, basi anapeza zoti apanga abandon china chilichonse, kanda kuti anangoyamba structure, kanayamba kupanga install machinery, zimene zonazipeza zoti azipanga abandon. So kupezeka m'Malawi kumapanga zinthu ngati zimenezi ndi chinthu choti chosowa kwambiri. Zimenezi zimene zimafunikira kwa anthu amene ali ndi access ya ndalama, chifukwa anthu enake amapeza zoti ndi Amalawi ndithu, ali ndi access ya ndalama, komano amakapeza zoti akupanga ma big investments kumaiko akunja. In so doing, amapeza zoti akutukula maiko amene ajawo, ku Malawi kumapeza zoti kungokhala chimozimozi. Timaonatu zinthu ngati zimene zikuchitika kumaiko akunja. Chitsanzo, ku Nigeria kuli Aliko Dangote kumeneko, amene amapeza zoti akuoneka akuchita zinthu ngati zimenezi, zonena kuti kumamanga makampani opanga fertilizer, simenti ndi zina zotero. So titha kunena zoti ku Malawi ndekuti tayambanso ndithu kupita pasogolo. Dziko la Malawi palibe amene angalitukule kupatula eni wake Amalawi. Sangatheke zona kuti munthu akachoke dziko lina lake uku kuzatukula dziko la Malawi. Ndifeyo Amalawi amene tingatukule dziko lathu. Njira zake ni ngati zimenezi. Tikathawira maiko ena kupanga abandon Malawi, ndekutino lizikhalabe dziko losatukuka. Of course, pali makampani ena amene amapanga fertilizer ku Malawi, komano pa zimene achita a Napoleon Zombe is a great milestone ku dziko la Malawi, makamakaso kunena kuti nzika ya dziko la Malawi ikubweretsa big investment ngati imeneyi. Chitsanzo china chabwino ndi zimene amapanga Shepherd Bushiri ndi Goshen Foundation. Paja amenewa akumanga zima structures kuMangochi kumeneko, zija akumazitchula kuti Goshen City. Zinthu zimenezo akadzamaliza ma structures amene aja, ali ndi kuthekera kumazapanga attract ma tourist kuchoka kumaiko ena kuzabwera ku Malawi. Akabwera amene aja, ndekuti amakhala abweresa forex ku dziko la Malawi. Zokhazokhazo zimene timanena zona kuti patriotism. Nde apo ndonena kuti kumbali ya boma pafunikira kupanga support private sector ngati imeneyi, maka amene achitira amenewa. Pempho ndonena kuti kuwapanga support pofunikira, chifukwa zimene achita amenewa ndekuti zapepusanso ntchito zanu aboma. Pamenepa ndekuti pali creation ya job ndi zambiri zimene dziko lingapange benefit kuchoka ku production ya fertilizer ameneyi. Aitu, mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera. Nkuthekatu kuti muli maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikukamba zonena kuti kuyamba mu chaka cha 2026 mavuto akusowa kwa fertilizer akhala zonena kuti atha, posatira kuti a Napoleon Zombe akupanga factory yopanga fertilizer kuDowa ngati njira imodzi yochepesa mavuto a fertilizer, kusowatu kwa fertilizer. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokozera comment section. Koma tikamapereka, tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene, komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18. Ndichingoti nkhani zambiri zikamachitika, ndekuti zitha kupezani mosavuta.